Aloha kakahiaka kākou. Aloha. Aloha. ʻAe, i kēia um, kakahiaka e hana ana māua ʻo Kamoaʻe i kēia māhele me ka pānela. A aia ma ka ʻaoʻao ʻehiku o ka puke, ka ʻaoʻao ʻehiku o ka poʻe, a puke, nā inoa o ka poʻe a me ko lākou kūlana. ʻEā, hiki ke heluhelu. No laila, e mamake wau e waiho i kēlā na ʻoukou, e heluhelu ʻoukou, a mamake wau e kāhea i kēia mau kānaka e noho mai. No ka mea, kēia mau kānaka e noho mai ana ma kēia our parlor, e he mau ʻohana, he mau ʻohana kēia. No laila, e ʻoluʻolu mai, e hele mai e Hiapo, Hiapo Perreira, Kauka Hiapo Perreira, no ke Kulanui o Hawaiʻi ma Hilo, Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani, a me Kaleikoa Kaʻeo no ke Kulanui o Maui, a maneʻi, a me Kiva Kealoha Kiva Fong, he no kēia mokupuni o Hawaiʻi, he ʻohana a Kealoha. No laila, e hoʻomaka ana kākou me kēia pānela, e like me kaʻu he mau ʻohana a lākou, e he mau mākua, he mau kupa o ka ʻāina. No laila ka ka nīnau i kēia kakahiaka no lākou, ʻo hoʻokahi hou kanaka ʻo Kaliko Baker, kamaʻāina kākou iā Kaliko Baker, ai, ua hōʻea mai! Oh! oh maikaʻi, mahalo Kaliko. Okay. Mai kaukaʻi ʻoukou ma luna o kā ʻoukou Google Calendar. Mai kaukaʻi. Do not kaukaʻi. No ka mea, ua kaukaʻi ʻo Kaliko, Kaliko kala mai, e blab ana wau, ua, kali, ua kaukaʻi ʻo Kaliko ma luna o kāna Google Calendar and ʻaʻale nō i hoʻomaopopo iā ia, loaʻa ka panela i kēia kakahiaka. Ko, pololei, Kaliko. ʻAe, no laila, mahalo nui. ʻO Kaliko kekahi. ʻO Kaliko ka, uh, kekahi kumu ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. A akā, e like me kaʻu, he mau ʻohana kēia, he mau mākua, a he mau kānaka e, e hōʻike mai ana iā kākou i ka manaʻo o kēia pānela, a hiki iā ʻoe ke heluhelu i nā. Okay, what do all of these individuals have in common? They all ʻōlelo Hawaiʻi in their ʻohana. And that's why they were chosen, uh, selected to be a part of this uh, panel this morning. So we have some questions for them, and we'd also uh, invite you, as they are sharing their mana'o, if you have questions, to uh, write those down, and uh, you can send those up to us, and uh, if, we, if time allows, we'll, we'll open that up for them to answer those questions. A nīnau ʻekahi. Pehea i lilo ai ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi he kahua paʻa loa ma ka ʻoihana, nohona, ka hana a pēlā wale aku iā ʻoukou? A e Hiapo, hoʻomaka paha kākou me ʻoe. Ke ʻano o kēia, he kamaʻilio, he kamaʻilio kākou no laila hiki iaʻu ke ma ka ʻaoʻao e ʻano. Wehewehe iki, let me just explain. Okay, the question is, how did the Hawaiian language become a solid foundation for you in your work, your home, uh, your lifestyle, your culture, and everything else? Okay, and so pane ana lākou i kēlā nīnau. ʻAe, aloha kakahiaka a pau. Aloha. Mahalo kēia hui ʻana, mahalo ka hoʻi ʻana mai i ka home hoʻonaʻauao, a ka ʻike ʻana i ka ʻāina me nā mākua, me nā hoa. A mahalo nui kēia hui ʻana. Kaliko. A noʻu ponoʻī ka hoʻomaka ʻana ʻAʻohe kumu nui e luʻu ai i loko o nā mea Hawaiʻi no ka mea ma koʻu ʻohana ʻo wau wale nō a koʻu mau mākua, ʻaʻohe ʻōlelo, ʻaʻohe, a me KCCN wale nō ko mākou wā, ka lekiō. Koʻu mau kūpuna kekahi, a hoʻokahi oʻu kupuna kāne hanauna, a ʻo Abraham Piʻianaiʻa, a ʻo ia wale nō māua a me kekahi mau hoahānau i kēia manawa, akā. A ka hele ʻana mai i kēia kula nei, a ma mua mai, ua, ua nui koʻu hoʻohihi i ka hana kupua. A pehea lā wau i ʻike ai i ka hana kupua i loko o ka moʻolelo Hawaiʻi, a ʻo ia ka mea i hei ai wau. A e like me ka holomua ʻana ka ʻike, a. Ka, ka ʻike leʻa ʻana, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea e hemo ai kēlā nānaina o ka ʻike i ka hana kupua a nā kūpuna o ka wā ma mua. Ua lawe pilahi ma laila, a ua pau ma laila ka, ka komo ʻana. No laila, ka lilo ʻana o ka ʻōlelo he a, mea nui a, Ke komo ʻana ma neʻi nei a kaʻu mau kumu ʻo Kamuela Fong mā kekahi i alakaʻi mai ka puka ʻana ka holo ʻana i ke kulanui ma Hilo, a ua, ua hulihia ma ke ʻano o ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻōlelo, a pēlā i hoʻomau ai nā lā a pau, nā hana a pau, nā hui ʻana a pau, inā he pāʻina, A inā he papahana koʻikoʻi nā mea a pau, kamaʻilio kelepona, ka mea i mau ai, ka mea i mau ai, e, mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, mau e paʻa loa. Ka mea i mau ai ʻo ka hānau keiki. Ka huli ʻana mai a pane ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻike piha, pau ma laila. Pau. Ua, ua mau aku nō i loko. A ua lawa paha kēlā? ʻAe. Maikaʻi, maikaʻi. ʻAe, ua a ke makemake e hoʻā wale nō i kāu pane. A, ka weli ʻana iā ʻoukou a pau, aloha. A ʻo wau nei ʻo Kaleikoa, a no ka mokupuni ʻo Maui. A no laila, mahalo nui wau, mahalo piha iā ʻoukou a pau, ka poʻe nāna e hoʻokele nei i kēia papahana no ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana o ko kākou lāhui kanaka e ola. A. Hō, maikaʻi kēia nīnau, akā, noʻu iho, a mai kuʻu wā liʻiliʻi, ua ʻike wau a ke kuleana no ka hoʻoikaika hou ʻana, ka hoʻāla hou ʻana, ka hoʻōla ʻia ʻana o ka lāhui kanaka, a i ke kūlana kūpono no ka hoʻihoʻi ʻia ʻana o ke ea o ka ʻāina. A ua ʻike ʻia nō, ʻo ka ʻōlelo, ʻo ka ʻōlelo, a ʻo ia nō ka pōhaku kihi, yeah, ka niho, ka pōhaku niho ma kēia, ma ka hoʻāho hou ʻia ʻana o kēia ʻahu. Akā, noʻu, mahalo wau e kuʻu poʻe kūpuna, koʻu makua, mau makua, ʻoiai hoʻi he kanaka hapa kēia, koʻu makua kāne, No ka ʻaoʻao hikina o Maui, ka noenoe uakea o Hāna, a koʻu makuahine, a no ka mokupuni o ʻIlelani hoʻi. Yeah, he hapa Irish nō hoʻi kēia. Akā, ʻo koʻu makuahine, ʻo ia ka mea nui o ka ikaika, ka ʻiʻini e, e paipai ana iaʻu e ʻimi ka naʻauao a hoʻoikaika ma nā mea Hawaiʻi. No laila, nui koʻu mahalo i koʻu makuahine ʻIlelani. A mahalo kuʻu poʻe kumu, aloha e Lilikalā, kaʻu kumu. Mahalo wau iā ia kona aʻo ʻana iaʻu. A pēlā pū me ka poʻe kūpuna. A no laila noʻu, ʻaʻole ia he nīnau nui, no hoʻi ua ʻo ia ke ʻano ke ola. A akā naʻe, nui koʻu mahalo i kaʻu wahine, ʻo Kahele. Ma hea ʻoe, Kahele? ʻO ia ka, ka luna o ka, ka hale. ʻAe, ʻae. Pēlā pū me kaʻu poʻe keiki ʻekolu, yeah, nui koʻu mahalo iā lākou a pau. Ke komo like ʻana. No ka mea, ma kēia hana, komo like. Yeah, ʻaʻole ka makua, kupuna, keiki, he ʻohana. Ma ke, he, he hana ʻohana kēia. Um, No laila, no koʻu ola, ʻaʻole he mea, ʻaʻole hiki iaʻu ke koho i kekahi mea. Yeah. Akā, ʻike wau mai kuʻu wā liʻiliʻi, a ʻo ka pono o ka ʻāina, ʻo ka pono o ka lāhui kanaka, ʻo ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana, ʻo ia ka lāʻau e lapaʻau ai i kēia, a, ʻaʻole ka hihia, ka pilikia paha ko kākou kuleana. a e mea, i mea e, e holomua ai kākou ma ke alahele. A no laila, mahalo i kēia poʻe ʻoukou a pau ka poʻe hoʻonaʻauao, a ʻo ia nō ka lāʻau, yeah, ʻo ia nō ka lāʻau no kākou me kēia mua aku. Yeah, ʻo ia hoʻi ka mea hope, you know, education is the key to our future. So, mahalo. Aloha mai kākou. E kala mai, I am not fluent. I am in the beginning stage, so I will speak ʻōlelo Hawaiʻi. Um, we, as an ʻohana, had decided before we put our keiki to ke kula kaiapuni or uh, Punana Leo o Honolulu, we made a commitment because the Hawaiian education is not just drop off, pick up kula. You know, uh, you have to work, you have to do everything in the community. You have to, you have many kuleana in the Kaiapuni kula. So before we started, we did make sure, you know, we're ready and and my kane can olelo Hawaii. So I told him, yes, I want our keiki to olelo Hawaii, to know their culture. So we have to start our own foundation and grow as an ohana to olelo Hawaii and be Kanaka. So, um, mahalo. Uh, aloha. Aloha. Awakea. Kākou. Uh, ke apa kākou. Uh, nui koʻu mahalo i ke kono ʻia ʻana mai o nei a uh, hiki mea. Hōkū hiki kakahiaka kēia, aloha ʻino. Um, no laila, um, yeah, ua nui koʻu haʻaheo i ke kono ʻia ʻana oʻu i nei nei, no nono wau, oh, wow, kēia poʻe ma kēia pānela, poʻe, kuʻu poʻe meʻe kēia ma kēia pānela. A uh, me nā kanaka nāna hoʻolālā nei, a me kēia ʻaha kūkā nei, holo nei kēia manawa, ua nui kuʻu haʻaheo uh, i ka kono ʻia ʻana walaʻau me ʻoukou a kamaʻilio aku kekahi mau manaʻo iā ʻoukou. Um, kēia nīnau, he aha ka mea i uh, paʻa ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, i lilo ai ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia mea nui ma ko mākou ola. Um, a like me ka kahi, kahi mau pane i lohe aku nei, a ʻaʻahe mea hoʻokahi nō, a, ʻo, uh, ka, ke ʻano kēia o ke kanaka, e mamake nō ke kanaka e kanaka ai. No laila, ma ke, ma ka ʻōlelo e ʻike ʻia ai ke kanaka. ʻO ia paha ka mea nui aʻu i ʻike ai i kuʻu wā e mea hoʻopaʻa ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Mānoa a ua noʻonoʻo a ma ke hewa inā paʻa iaʻu ka ʻōlelo a ʻaʻole hoʻomau ʻia ma kekahi ʻano. A no laila, ma, ma muli o ia manaʻo paʻa o ma, o māua kuʻu wahine, kekahi haku oʻu. Um, no laila, yeah, uh, ma muli o ia um, noʻonoʻo ʻana he, he mea nui ka ʻōlelo, ʻoi kumu i, um, i hoʻoka kumu ʻia ai uh, kā mākou papahana hana keaka, a uh, haku mākou mau hana keaka lawe ma ʻō ma neʻi o ka pae ʻāina o Hawaiʻi no nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi, nā kānaka ʻōlelo ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, i mea e laha ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i mea hoʻi ia e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano, um, ma kekahi ʻano papahana o ko kākou wā e holo, uh, ko kākou au e holo nei. Um, a he mea, he mea nui ka, ka leʻaleʻa ʻana o kākou ma kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi i kuʻu manaʻo. A, a ʻo ka hana keaka, he mea ia e leʻaleʻa ai ka, ka pepeiao a me ka maka i ka wā hoʻokahi. A iaʻu hoʻi i nānā ai i kēia ʻāina e noho mai nei i loko o kēia, ma lalo o ka malu o kēia hale peʻa, ua ʻike wau kekahi mau hoa hana keaka o mākou, ko, a mea, a nui koʻu hauʻoli i ka ʻike ʻana iā ʻoukou pākahi a pau. No laila, um, ʻo ka mea nui, and then kekahi, kekahi mea ʻē aʻe uh, i ka, ka mau ʻana o ke keiki i loko o ka ʻōpū o kaʻu wahine, ua ma mua o kēlā ua hoʻoholo māua ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi wale ana nō kā mākou ʻōlelo a ma ka hale a i ke keiki a ma nā mea a pau e hiki. A no laila, i loko o ko mākou hale, he, he kapu ia no mākou, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻahe namu iki mai kaʻu poʻe keiki iā māua. ʻAʻohe wahi namu ʻōlelo, namu haole iā māua. Hilahila kēlā, inā hoʻāʻo lāua namu haole, ʻaʻole wau haʻi ana iā ʻoukou. ʻAe, ʻae. Pau, pau ka ihola o ka pāʻani wikiō paha. Oh, yeah. Hilahila, hilahila. No laila, uh, E like me kā Hiapo i ʻōlelo ai, ʻo ka, ʻo ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo a ma o nā keiki e, e mau ai ka ʻōlelo a ma o ka laha ʻana hoʻi i mua o nā kānaka lehulehu, a ʻo ia ka mea e kekahi, kekahi mea a mākou i manaʻo ai e holomua ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia ihola kahi manaʻo oʻu no kēia manawa. Aloha. Okay. All right. Paipai lima. Mahalo iā ʻoukou. Uh, so, as we can see, we have uh, a range here. But uh, these are all young mak uh, makua. And I'm kind of an older makua, but these are all young makua and maybe one younger than the others. But each on different paths. But it has to do with a value system. And each of them have made commitments to value ʻōlelo Hawaiʻi. Ai ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka ʻohana. Ua ʻike wau i kēlā ma mua loa i ka wā i hoʻomaka ai māua ʻo kaʻu wahine me nā keiki. Ai ke ola i loko o ka ʻohana. ʻAʻole ma ke kula, ʻaʻole ma ke kula nui, akā ma ka ʻohana. The daily use of Hawaiian in a family, that's where the real life of the language is. And this is what we see here. Um, I'm gonna, so most of them answered all of those questions kind of in one, in one thing. So what I'm gonna do, I'm just gonna, I'm gonna change it up a little bit. Okay. Oh, we also have uh, part of our Ke Ao Malamalama. They have uh, cards with uh, pencils. If you have questions, raise your hand. They'll come to you with a card. Write down a nice short uh, question, uh, legible for whoever is going to read it in, in ʻōlelo Hawaii or ʻōlelo Haole kekahi, ʻaʻole pilikia. But I'm going to ask them if they had to give some advice, ʻōlelo aʻo, to any of us out here in your journey, how would you advise anyone, whether it be a kupuna, it's never too late, or whether it be one of our ʻōpio or uh, new makua that are kind of thinking about this? What would your advice be to them from your experiences on, on how to engage and jump into this uh, accepting ʻōlelo Hawaii as, uh, as a kahua paʻa for your ʻohana? Uh, noʻu ponoʻī, uh, me ke aloha me ka haʻahaʻa nui loa. Pono e hoʻokanaka. Pono e ʻoʻoleʻa. ʻAʻole hiki ke hoʻolohe iā Kaleikoa a laila palupalu. ʻAʻole hiki ke nānā iā Lāʻieikawai a palupalu. ʻAʻole hiki ke kākoʻo i ka ʻohana ʻakahi ʻakahi a palupalu. Pono e ʻoʻoleʻa no ka mea, inā ʻaʻole kākou nānā iā kākou iho, ʻoi aku ka maikaʻi. ʻO kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi, he national treasure ia. ʻAʻole naʻe mālama ʻia ma ke ʻano he national treasure a hiki i kēia lā. ʻAi mau nō ke kāpekepeke. ʻO kēia national treasure a kākou, ʻai mau nō ke kāpekepeke. A hiki i kēia lā, ʻaʻole kākou ʻike ʻehia ʻaoʻao ponoʻī o ko kākou mau moʻolelo kahiko, ʻaʻole hoʻākoakoa ʻia ma kekahi wahi, ʻaʻohe ʻano hoʻoholomua ʻana me kēlā. A kēia mau hana a kākou, nui ka maikaʻi, no ka mea, he hāpai kēia i ke kuanaʻike e pili pū ana. Ke nānā nō naʻe i ko kākou lāhui, ʻehia pakeneka o ka lāhui hiki ke ʻōlelo i kā kākou ʻōlelo, ai ma ka hapa emi loa. A ke pau kēlā, he aha ka, ke, ka mea e koi ana? He pono e ʻoʻoleʻa ma ka pālama ʻana, ma ka pālama a ma waho. I kēia national treasure a kākou. Inā ʻaʻole kākou noʻonoʻo iā kākou iho a palupalu, ʻoi aku ka maikaʻi. E ʻoʻoleʻa, inā e ʻōlelo ana nā kūpuna, nā kūpuna, nā kūpuna, e ʻoʻoleʻa nō lākou. A me koʻu mau mākua, e mākua, e mākua, e hana nō lākou. A me nā keiki. Kā mākou mau keiki, akamai lākou, kā kākou nō hoʻi, nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi, akamai lākou. Na wai hoʻi e ʻole o ko kākou mau kūpuna. Pono kākou e mālama i kēia national treasure a e hoʻoulu iā ia. I ulu mai kēlā pakeneka, wehe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he hana wale nō. Kuʻi ka poʻe a pau i ka imu a puni ka honua, ma ʻĀlaka, ma ʻIlelani nō paha, Kāmoa ma nā wahi a pau. Ke hoʻihoʻi naʻe i kēlā hana i loko o ka ʻōlelo, a i loko o ka ʻōlelo ka lawelawe ʻana e Hawaiʻi ai kēlā hana no kākou e kanaka ai ke kanaka. Hāpai kākou i ka National Church e hoʻokanaka, e ʻoʻoleʻa kākou. ʻO ia kaʻu aʻoaʻo. Be strong. Nui nā mea e ʻōlelo aku ai, eia naʻe, hoʻokahi mea nō e koho ai. Wahi a ʻAnakala Eddie Kaʻananā. Mahalo au iā ia. Kāna haʻawina nui iā mākou. Liʻu i ka paʻakai. Liʻu i ka paʻakai. ʻO ia hoʻi ka manaʻo, it's all salted. Wahi āna, no kākou, kā kākou poʻe keiki moʻopuna kekahi, ua liʻu i ka paʻakai. Ua pōmaikaʻi ʻia i ka hana aloha a ka poʻe kūpuna. That we have been blessed because of the work of our kūpuna. Fortunately, yeah, ua pōmaikaʻi. All that we need to move forward has already been preserved. Ma nā moʻolelo, pēlā nō ka ʻōlelo a Joseph Mokuʻōhai Poepoe, Me kāna ʻōlelo ʻana, e hoʻomaopopo ʻia he lāhui kākou me nā moʻolelo kahiko i kūlike ai me nā moʻolelo o ka poʻe Helene. ʻAʻole nō kūlike, akā, ua ʻoi aku. ʻO ia hoʻi, as the words of Joseph Mokuʻōhai Poepoe said, that we are lāhui from ancient times, a people. And we have our own histories and stories and songs, the beauty, the aesthetics, that was not just as good as the Greeks, but even better. And I remember, as Uncle Eddie had said, you see, mahalo kēia poʻe o Poepoe mā. Ke ʻoe makemake e ʻike i ka hana, mālama i ke kalo, mahalo kēia poʻe kūpuna. Our loʻi are still out there. The ʻauwai, I know. Our fish ponds, loko iʻa, they're still out there. A moʻolelo, moʻokūʻauhau, moʻoaliʻi, they're still there. Everything we need, nā mea e pono ai kēia lāhui kanaka, I know. Inā he ʻiʻini kou, e hele ʻoe i huli a nānā a loaʻa mai. Everything we need is there. You can read more stories than you could ever read in your life. One of the greatest libraries ever amassed. Ua loaʻa nō iā kākou no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nā mele, hū, Kumulipo, mele a Pākuʻi, ua loaʻa mai nō. No ka hoʻōla ʻana i ka ʻāina, hoʻoulu ʻana i ka ʻāina. They're still here. So as Uncle Eddie had said, everything we need is here. We just have to look and search. Akā no ka ʻōlelo, see, ʻo ia ka, ka mole, ʻo ia ke kumu. It's the foundation. Ka ʻaʻole ia wale nō. Our language is just the key. It's like the glasses, so you can see the world in the particular colors of our rainbow. That's what it is. See our beauty, our reflection. But as I say, I don't want to teach my kids just to sound speaking like they speak in Hawaiian. Say, o ka naʻauao, ai ma nā mea a pau. Moʻolelo, moʻokaʻao, moʻokūʻauhau, ka mālama ʻana i ka ʻāina, ke aloha i ka ʻāina, ka mālama ʻana kekahi kekahi. See, ʻo ia ka naʻau, kaʻu mea ʻo ka naʻauao, ʻo ia ka mea nui. Ka naʻauao, ka hilinaʻi ʻana i ka ʻike o ko kākou poʻe kūpuna, ʻo ia ka mea nui. Ke aloha i ka ʻike, ka naʻauao o ko kākou poʻe kūpuna. And I'm fortunate, ua pōmaikaʻi. You know, my wahine, my keiki, and just to share a little bit about, you know, my, my son, for example, the youngest, actually my two, the two youngest, they, uh, they like to come and sit in my classes a lot of times. And my kids come into the Hawaiian Studies classes, yeah, no lako nana. You know, I might ask a question, you know, in class, you know, you know, ʻEhia wā o ke Kumulipo? And of course, my daughter and son, they look around at the rest of the college students like, and, again, this is not to, not saying that Ho'okano kind of style or the, you know, ho'oki'eki'e, but it's in, in them. You see the point in them. They know what they know. That's the difference. They know. ʻIke lākou i ka waiwai o kēia ʻike. My son, he takes it to another stream. He's into a malo thing for now. Not just malo, but I mean 24 hours, 7 days a week using a malo. And uh, my, my way to get there. So last night, basketball tournament. I look, I tell my son, get on, he get his malo on. He get his malo in the flap fronting all the, his, uh, his uh, basketball shots. Again, it's not, but uh, o ka mea nui, ʻike ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia hilahila. ʻAʻole ʻo ia nānā. ʻIke ʻo ia, kona ʻano Hawaiʻi, ʻo ia ka mea nui loa. Yeah, and kaʻu mea, ʻo ia ka mea, ʻike wau, ʻo ia ka waiwai. I loko o koʻu naʻau, pā ka naʻau. Mahalo wau i kaʻu poʻe kumu a pau, kūpuna a pau, nāna i aʻo mai iaʻu, nā mea a pau. A kēia manawa, ʻike wau, ʻike wau i loko o kaʻu keiki. A e, e, ke holomua nei kākou, ʻike wau, Ua ao kākou. Yeah, ua ao kākou. Ua pau ka pō. This is my eldest, Kameahu. He just puka kula from Punana Leo o Honolulu. And my advice is don't give up learning. Because in the short time that he went to Punana Leo in 2.5 years, his language has overseeded my knowledge. So he'll be, Mom, that's Heva, and he'll correct me if I'm saying the sentence structure wrong or if I'm talking English, he'll be like, Mai namu haole, you know, and so what I learned is I cannot just send him to the kula to learn the language, to learn the culture. I have to learn it myself, because what got me was one day he, he came to me, oh, kala mai ua haki kēia mea. And I was like, oh, it's okay, you know. And then my kane is like, do you know what he just told you? And I was like, no. He was like, he was like, he just broke it. And I was like, oh, oh, sorry. But I cannot go back at him and say, hey, you don't do that, you know. So I learned that I just have to olelo. I have to engage myself in the culture, in the language. And after us as an ohana really made the foundation in our home to olelo Hawaii, We grew as a family together, speaking ʻōlelo in our home, at a restaurant, just at the kula, at my work, at his work, and it really makes a difference because you can see as a family we've come together stronger. We're learning together. I can count on my oldest to help me in my ʻōlelo. And I think it also empowers him because he's correcting me and he's helping me and he's teaching me. So it's not just a makua to the keiki, but also to the keiki to the makua. And that's all I have. Mahalo. Paʻakikī, ʻeā, ka hahai ʻana kēia poʻe akamai, ʻeā. No laila, ʻeā, kākoʻo wau i nā manaʻo i hāpai mua ʻia ka hoʻokanaka ʻaʻole e palupalu, a i mea e mau ai ka haʻaheo o kākou kekahi, ʻeā, ka lekua, ka haʻaheo o kākou i loko o kākou iho, a ma o nā keiki. A ʻike wau, kēlā ʻano haʻawina āu e ʻike nei me kāu keiki kāne a ka haʻaheo hoʻi i ka humi wale ʻana i ka malo a hele wale pēlā. ʻAe, a aloha nō kaʻu keiki kāne, pēlā kāna hana kahi wā. ʻAʻole ʻo ia hilahila, hele wale nō, a ʻano like kona nānā ʻana me aʻu. Minamina wau i ka poʻe ʻē aʻe e nānā ana iā ia. Oh, that was a joke about my son's sexiness. Okay. Oh, kala mai. And, yeah, and hiki nō ke, and mea, ʻae, ʻike wau kēlā ʻano mea ma ka Pūnana Leo kekahi, e aʻo nā keiki i ka makua. Ka wā aʻu, kaʻu keiki kāne komo ai i loko o ka Pūnana Leo, ua ʻano pūʻiwa nō wau, no ka mea, kona hele ʻana i laila, Hoʻi maila ʻo ia i ka hale kahi pō, a ʻōlelo ʻo ia, E Pāpā, mea, nīnau mai ʻo Kumu mea, pehea lā ka ʻōlelo no kēia? A laila, ʻōlelo wau, ah, okay, maikaʻi, kōkua ʻoe i nā kumu, maikaʻi kēlā. A hala he mahina, ʻelua mahina paha, kēlā kēia pule, loaʻa kēia nīnau, a kēia kamaʻilio hoʻokahi ʻana nō, a ʻo, eh, ua kōkua wau iā Kumu mea me kēia, a noʻonoʻo wau, hmm. No ke aha wau e uku nei i ka hele ʻana ou i ka Pūnana Leo inā nāu nō e aʻo ana i nā kumu i ka hana? I kā lākou ʻōlelo, ka mea i pono ai ko lākou paʻa ʻana. A ua ukiuki wau, a hiki paha ke ʻike. No laila. No ka mea, i ka hānai ʻana i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, mai, mai ka ʻōpū mai o ka makua puka a mea, ʻo ia kāna ʻōlelo mua, a wali kēlā ka ʻōlelo i ke keiki, ʻike ʻo ia, ʻike ʻo ia he Hawaiʻi ʻo ia. Kaʻu poʻe keiki, ʻili kea e like me aʻu. ʻIli kea mākou. Aloha ʻino. ʻAʻahe uʻi e like me ʻoukou ʻili ʻulaʻula. Mākou ua hewa i ka ʻili, yeah, ʻili kou. ʻAe, a no laila, e naʻe, ʻike lāua he Hawaiʻi lāua ma kā lāua, kā lāua ʻōlelo. A ke lohe lāua i ka namu haole a kekahi, a ʻili ʻula paha kēlā kanaka, a, a, he Hawaiʻi anei ʻo ia? Pehea lā ʻoe ʻike ai he Hawaiʻi ʻo ia? A noʻonoʻo wau, hmm, pehea lā? Ma ka ʻili wale nō, akā, ma ko mākou hale, ma ka hana, ma ko mākou ʻohana hoʻi, ma ka, ma ka hana e ʻike ai i ka, um, i ka, i ka Hawaiʻi. Pēlā e kanaka ai ke kanaka e like me ka ʻōlelo ma mua. No laila, he aha ka nīnau? He aha kahi ʻōlelo aʻo? He aha aʻoaʻo? Kaʻu aʻoaʻo i kaʻu mau haumāna ma ke kulanui i kēlā me kēia kau. Penei ia. ʻŌlelo wau iā lākou, ʻO kēia wā, ko ʻoukou wā wale nō paha e hoʻopaʻa ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ke puka aku ʻoukou, inā puka, inā paha, inā puka aku ʻoukou mai ke kulanui a haʻalele, komo aku ʻoukou i loko o kā ʻoukou mau ʻoihana a pēlā aku, ʻaʻole ʻoukou e hoʻi mai ana a kiʻi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua ʻike maka wau i kēia hana. No laila, i ka wā ma ke kulanui, komo i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻopaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻImi i ke alahele e mau ai kā ʻoukou ʻōlelo Hawaiʻi a ʻoi aku hoʻi i ma kekahi ʻano. ʻO ia ka ʻōlelo aʻo. No laila, no nā haumāna ma neʻi, ʻaʻole paha nui loa, akā, um, e mea komo i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, a no nā mākua hoʻi a nā oʻo hoʻi kekahi, ʻimi i ke ala e paʻa ai kā ʻoukou ʻōlelo, um, Pehea lā, kulanui paha, kaiāulu paha, nā papa kaiāulu, ʻaʻole wau lohe no nā papahana kaiāulu. Akā, inā ʻo au, a nānā wau i ka poʻe ʻōpio, a noʻonoʻo wau, inā ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi kekahi poʻe ʻōpio, haʻi iā lākou, e komo i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai hiki. Inā ʻaʻole aʻo, inā ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi nā mākua, like me ka, ko mākou mau mākua nei, ʻeā, ʻaʻole paha i paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi i ko mākou mau mākua, no laila, paʻakikī no mākou, pono mākou e ʻimi i ko mākou, kā mākou mau kumu ponoʻī. A kaʻu keiki kāne, he, he mea, hele nō ʻo ia i kēia kula nei ʻo ka Kamehameha, a ʻO ia mau nō koʻu ʻana, ʻaʻole wau ʻoki i ka namu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana iā ia. Iā mākou ma ke kahua pōpeku, ʻuā wau iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i mua o kona poʻe hoa. A pane mai ʻo ia iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻike wau ma o, ma waena o kona mau hoaaloha, ʻike lākou, ʻōlelo Hawaiʻi mākou. A ma kēia kula nei, ʻoiai he kula no nā Hawaiʻi, Manaʻo wau, ʻano ili kēlā haʻaheo i luna o lākou. Noʻonoʻo lākou, ah, he ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi, malia paha e, e aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kekahi wā ma ke kahua pōpeku, aia wau ma lalo me nā, nā ʻālapa, a nānā, nānā akula wau i kēlā, kēlā poʻe keiki, a hoʻāʻo ana lākou e ʻōlelo Hawaiʻi kekahi i kekahi. Ua nui koʻu haʻaheo. No laila, Wela ka hao. Wela ka hao. Kiʻi. ʻO ia ka ʻōlelo aʻo. ʻO ia, mahalo nui. No laila, um, no laila, ua lohe kākou i kēia mau uh, ʻōlelo aʻo o ka hoʻokanaka makua mai, o ka ʻoʻoleʻa, yeah? ʻaʻole nō hāʻawi pio, yeah? A hoʻāʻo Yeah, e hoʻāʻo. No laila, i kēia manawa e um, kāhea ʻia ana ʻo Kauʻi, Kauʻi ma hea ʻoe? Kauʻi Sang, ʻoluʻolu, e hele mai, uh, e pani ʻia ana kēia māhele uh, me nā nīnau, no laila, ua ʻano pōkole ka wā ʻaʻole nō i hiki. ʻAe, hele mai ʻoe ma kēlā noho hakahaka ma ʻō. ʻAe. No laila, ua loaʻa nā nīnau, a ua manaʻo wau he ʻano Aia iā ʻoukou inā hiki ke um, mea pane mai no laila kēia. Ua ʻano pane mai ma kāu uh, ʻōlelo no ka, uh, ka, uh, ka National Treasure, ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila uh, ʻōlelo ʻo Kaleikoa, he kī kēia, he ʻano makaaniani, yeah, ma ka nānā ʻana i kā kākou hana, ka nohona kanaka ʻana, he mau kuanaʻike. A ʻo kēia ka nīnau, no laila, he nīnau ʻano ʻōlelo hou ana ma kekahi ʻano, akā ʻo kēia ka nīnau, he aha ka waiwai, no laila, ma loko o kēia ʻōlelo he national treasure, he kī no ke kuanaʻike, he ʻano makaaniani no ka nohona kanaka, he aha ka waiwai o ka ʻōlelo makuahine no nā keiki? No ka hanauna hou, no nā hanauna hou. No laila, he ʻano, he aha ka waiwai, ua ʻōlelo no ka National Treasure, ua hala kekahi mea ʻē aʻe no kēia um, uh, ka nīnau, iā Kaliko, he aha ka waiwai no ka hanauna hou? ʻAʻole wau, kēia ka nīnau i nīnau ʻia mai a uh, makemake e ʻike he aha ka waiwai. No laila, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau mamake e māhele hou i kēia, akā ʻo ia ka nīnau. No laila, ʻaʻole wau ʻike inā hiki iaʻu ke ʻōlelo hou. ʻAe. Aloha, ka, uh, aloha mai kākou. Um, uh, ma ka hoʻolohe ʻana i kēlā nīnau, noʻonoʻo koke wau no kekahi ʻōlelo, he ʻōlelo nuʻukia i loko o ka palapala hoʻokele o ka papahana Kaiapuni, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo, he ʻoia mau nō ka pono o ka lāhui kanaka i ka naʻauao Hawaiʻi. Um, ua ʻākoakoa mai he 12 kanaka no ka, nānā hou ʻana, ka loiloi hou ʻana, ka hoʻokumu hou ʻana i nā nuʻukia o ka papahana kaiapuni. Mau makahiki aku nei, he ʻehā makahiki aku nei. A ma kēlā wā, noho ana, kapa ʻia lākou ʻo nā akua o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ʻo Noʻeau Warner, a ʻo Kaleikoa Kaʻeo, kahi kanaka ma ʻaneʻi, ʻo Kalehua Krug. A ʻōlelo ʻo ia mau tūtū a lākou. Um, a noho pū mai ʻo Kamoaʻe Walk. A no, noi wau i kekahi kumu oʻu, ʻo Kalai Keako Akioka, nāna e noho pū me kēia mau akua, a no ka mea, ʻaʻole wau mamake noho i waena konu o kēlā. O pilikia wau i ka ʻike ʻole i kā lāua, kā lākou mea ʻōlelo ʻana. Akā, hoʻokumu ʻia kēia hui no ka noʻonoʻo ʻana i kēia ʻōlelo, he ʻoia mau nō ka pono o ka lāhui kanaka i ka naʻauao Hawaiʻi. A ua pili kēlā manaʻo, ʻaʻole naʻe i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a ʻaʻole no nā Hawaiʻi wale nō. ʻO ka lāhui kanaka, ʻo ia nā kanaka a pau o ka honua. E like me ka waʻa e, ho, e, e, um, e holo nei ma ʻō a ʻō o ka honua o Hōkūleʻa, pēlā pū ka ʻike o ka Hawaiʻi, pēlā pū ka ʻōlelo o ka Hawaiʻi. A no ka mea, ma luna o ka ʻōlelo Hawaiʻi kākou e ʻike ai ka mālama ʻāina a me ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo. I ʻole kākou e uh, waiho ʻuhaʻuha i ka lepo o ko kākou kūpuna, Yeah. I ʻole kākou hoʻopau koke i ka waiwai o ka ʻāina me ka honua, a mea e waiho ʻia ai ka ʻāina no nā hanauna hou aku e hiki mai ana. Inā ʻaʻole kākou mālama i kēlā, pau ana ka lāhui kanaka. If we don't continue to take care of the resources of this ʻāina, there will be no humankind. And so, through the ʻōlelo Hawaiʻi, we kind of get a glimpse into this idea of aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo and, and this idea of malama ʻāina. Um, one of my friends, again, Jessica, shared a little story last week about living in Texas. And in Texas, they only take from the ʻāina when they drill and drill and drill and pull the oil out of the ʻāina. But her experiences here in Hawaii teaches her that it's so important to give back to the ʻāina. And we access that because we are able to access that ma ka ʻōlelo Hawaiʻi in the moʻolelo that have been left for us by our kupuna, like Joseph Mokuʻōhai Poepoe or Samuel M. Kamakau, a me nā kanaka ʻē aʻe a pau. And so we use that as our kahua. He ʻoia mau nō ka pono o ka lāhui kanaka. It is for the benefit of all of humankind. He ʻoia mau nō ka pono o ka lāhui kanaka i ka naʻauao Hawaiʻi. A ʻo ia koʻu manaʻo. Mahalo nui. A, a no laila, he, ua hōʻea mai kākou i ka hopena o kēia panela. A Ua loaʻa nā nīnau, no laila, inā ʻaʻole i nīnau i ʻia kāu nīnau, e hiki ana ke hele mai ma hope a walaʻau me kēia mau kanaka. No laila, we have arrived to the. Namaka, hiki iaʻu ke manaʻo pani wale nō. Ok, manaʻo pani. Hiki nō. No ka mea, ʻaʻole nīnau ka poʻe Kepanī i ka waiwai o ka ʻōlelo Kepanī ma Iāpana. A pēia ka Pākē, ʻaʻole ana ʻohana ma Kina e hopohopo ana i ka ʻōlelo Pākē ma Kina. Hoʻouna ʻia kā lākou mau keiki e ʻimi naʻauao ma ka Pelekānia a ia ʻōlelo aku, ia ʻōlelo aku, akā ʻaʻole lākou kānalua i ko lākou ʻāina kupuna me kā lākou ʻāina a mea ʻōlelo kupuna. No laila, ʻaʻole pū kākou kānalua kekahi. A ʻōpio, ka hanauna hou, ʻōlelo kākou, hoʻouna ʻia ke kula no ke aʻo, ʻeā? No laila, pēia kākou, hele i ke kula, ʻike i, ke, i ko ʻoukou moʻokūʻauhau, no ke aha ka nīnau? No, no ko kākou uh, ʻohana, kā kākou mau keiki. Hoʻi mai ka hale, ʻai ma ka hale. Ka hume ʻana i ka malo, ʻaʻole kēlā he hōʻikeʻike, ua pā. ʻOiaʻiʻo, ma kekahi ʻano ʻiʻo e hua ai ma ka malo, ma, ma ka pōpeku. No laila, ʻaʻole ʻo ia kaʻu no ka hoʻokanaka. ʻAʻole kākou hana ʻino iā kākou iho. Oh, pehea ana nā keiki i kēia mua aku, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo, ʻaʻole hiki ke. Hiki iā lākou ke hana i nā mea a pau a ma ʻō aku. ʻAʻole kākou kānalua. E, e mālama kākou a hoʻoulu i loko o ko kākou mau ʻohana nā keiki. ʻO, ʻo ia ke ola. Inā ʻaʻole kākou hana, ʻaʻole ola. ʻO ia wale nō. Kali ai ka hola hope, uē ai, he, he uē ʻuʻa kēlā, makehewa. ʻO ia, ʻo ia, mahalo. Mahalo kēia manaʻo pani, mahalo nui Hiapo. A, a no laila, inā ʻaʻohe hiki, inā he mea ʻē aʻe i ke, oh, he manaʻo. One okay. quick quote. ʻAe, ʻae, ʻae. I'm going to end with the, one of the greatest quotes, and yeah, kēia ka ʻōlelo a Papa Mau Piailug. As he taught us. If I have courage, it's because I remember the teachings of my fathers, my ancestors. So, no'u, that courage means our kids, our keiki mo'opuna can go anywhere in this world, can become anything in this world. And all it is is that faith. Yeah, I have faith in the teachings of our kupuna. ʻO ia hoʻi kēlā naʻauao Hawaii, ka naʻauao kanaka no laila. ʻO ia wale nō. Aloha. Mahalo. Paʻipaʻi lima kākou. Mahalo nui. Mahalo nui iā ʻoukou pākahi a pau ka hāʻawi ʻana mai i kēia wā e kamaʻilio ai a hōʻike mai ai i ko ʻoukou mau manaʻo ʻoiaʻiʻo no kēia ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kū kiaʻi ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo.